tabok ma mui ro tona thangai tongo hingke tabok ang tama mui manui salam ka nor no phungai do kya bising tama hingke laifang hingke manai laifang manai hingke pura koplong sunang laka hamke tabok hingke abotala go thangoi tongo saisung no kokoi no tobulia logoyo train baisi thangnai hingke tabok to choitro mela rok choli tongo hingke borok bangnai train no obaga yang kokoi tobulia hingke oblog hingke buisungni saja sakni blog si hingke ang blog video rok edit khaini selayo hingke video rok upload khaini selai thangka obaga ang khaijakliya onek dini pore tini se ang no phone goi tongo video no hingke abo hingke horni moi soni tongo ani logini bo nogo phaijak hingke o pakhante family bo omono songoi tongo ko ani kare rok ke kusum rok khine nok nai tamoni baidi do abo hupana se kagro malaya hingke takhe buti roi rokha obuti no rando nai goba pakhando hingke kya gamki mamu phuno gawak buti kabang rokha hingke tini hingke hari buisu jotona happy hari buisu hingke tini hingke muila bra sanai sung nawatia jato hingke tini ke muila bra sago hari buisu ni dino hingke tripura jato hingke to buisu mause muila bra sago hingke ma bakara jok ma bo hingke joto mui kuthung raga no tiar kheru tu ro phayo hingke bajani botongo akhai nok daini botongo ro mui kuthung muya rok gabto nok daini hingke kantha bo soro kantha bokongkhani logini bo paito bo jak ke nok daini botongo hingke laifang rok kokia rok kabama mui sukale tui ro phaijak wano hingke ang tabok salam nai iko salamoi paikha kabama potongo jagago pura 36 kaka obse ma tabok aro dotongna thangbai tongo mule mokhumo sok rok kosiri rok tongo thaipong rok tongo dunia dalang mukhe laifang rok rojak tharok bo rojak kabangma obse ma aro laigano hini thango soyabin rok boroi rojak tomato rok rojak hingke thaisok boroi rojak tini muio thaisok roi songoi chakhaise oboni pore se jong thaisok mocha sinai notiya nini mota notiya joto notiya nini mode semia kintu kama oma haiki sagota hingke tama mui tong hini khulugoi nang phone goi tongo ang koitha rok jingka rok tongpaio jotono ejang khabo muya karan hingke buchu bobar karan akhai molai karan o jaga hingke aro manan karan manan bokong karan tui kesaro goi tui somoi ton mani kya norom gathong hine gobon tabok ang sugoi omoi gamla go dai ronai hingke tabok hingke susmita bakhor khulai di hine bona ang dage jak bakhor ronani hine sini goloi noktola lama go aro bakhor tongo bileti bakhor hingke bo bileti bakhor khola phaimani bileti bakhor wati koreni bagai sadungni bagai aso hammayang tongkha balai sigonchiko nong tongkha kebo bakhor kholani phaite video khailao boni bo bakhor kholmani na hingke ambekhe 37 tangnai ke ma khai moi ko thongro tongna thamoni tabo phaya ko barona sintong mani sang tabo khe manona sintong jakliya moi sunani hinai bagai tabo bo phaiga iko tuyo phaiga gamla se thainoi ma tikhlaika gamla goja moi bangai thangka angke baiko gamla goja se gamla sang tongo angke tabo ke sui tongo moi
pura kasa ke thango toi sini di waisa susugo tawai ke gejang motor bo khaila jakang direct go motor ni toi khaise wai sunai poriskar khai hinai ge waisa to suipai kha geta bar suna bagoi toi roi tono ge ma khaita go sopai ako muila warok ang songjagya waisa pono tini no songnai first ang mane bosubo rogono kore hingke ba muila warok songjagya eta bo khe ma sopai kya sopai nebo chatta de pasta ro porkao bolongni khamta rok hingke poro bosok rok go kam kora bosok rok chakomara bosok rok kabangma moi bosok mamukha basini ro thangai ba hingke tabo khe koiria boksai rojak mui songnani bagoi joto tiyar khai paijak hingke koiria bo naide basuk to naide koiria jama dis songnai tongo chakala khenai koiria ko jama boksai roi tongo hingke tabo khe songoi tongo gajor rok nukjagui tongkha gajor rok bo rojak ti sobai rok bo rojak ti ko tabuk se nukjago ani moi rok tamo tamo rojak ang no moi to korikha hingke naikhalai thok to khayong tongkha thok nai labra moi rok hingkang thok jago mar khaina thok jago ang labra moi hingke tabo khe ani logini thangse naikha tini khe ani papa bo thanani hintongo bini papa ni logi bo hingke amo side ni papa bo baksa thangdui hinai tabuk thanglai nai bini loge loge chungo ma thangnai bole Susmita bona angbai baksa tongnai tabo ka bini papa na ruk phare se tongkha loge loge khe hingke bohar bini papa ni loge ma phaijalai kha joto no hambai ani video no pailang sing paithak jora nai tongmani bagoi tini ni bagom sukno sina।